Prezidente Konfederasaun Nasionál Kooperativa Timor-Leste, Elizário Ferreira, vizita Kooperativa Kuluhun, Dili. Vizita Prezidente Konfederasaun Nasionál Kooperativa Timor-Leste, Elizário Ferreira, ba Kooperativa Kuluhun, Dili, kuarta-feira semana ne'e, atu haree direta progresu no dezafiu ne'ebé kooperativa ne'e enfrenta. Ba jornalista Timor Post, Prezidente Konfederasaun Nasionál Kooperativa Timor-Leste, Elizário Ferreira esplika, kooperativa harii husi pesoál ka pesoa koletivu, ho objetivu hahú ekonomia husi baze, no hadi'a mós membru sira-nia kondisaun moris. Elizário Ferreira hatete, liuhusi kooperativa kria kondisaun ba ema vulneravel sira atu asesu ba finanseiru. Tanba ho konseitu ida-ne'e, kooperativa fó asesu finanseiru barak liu ba tipu empréstimu, no kooperativa produtu foku ba produsaun modo peskas no loke kios. Produtivu sira. Primeiru, mobilizasaun membru. Mobilizasaun kapitál membru no kapitál ne'e, maka ami hahú start husi 2003, mai to'o ohin loron, iha ona ema besik 2000 resin ne'ebé hola parte iha kooperativa ne'e. I ho kapitál ne'ebé hanesan ohin jestór temi. I kapitál sira-ne'e ne'e, agora barak liu maka la inklui kapitál be investimentu ba produtivu, liuliu iha área agropekuária. Kapitál boot liu mak iha área agropekuária, ne'e kuaze 700 e tal mil dólar amerikanu maka investe iha ba hakiak manu, fahi, karau, ne'ebé maka iha. Entaun, ne'e parte ida ne'ebé maka tanba iha kuandu ami hahú, hahú ne'e ho hanoin ida katak oinsá maka atu kria kondisaun ba ema vulneravel sira atu bele hetan asesu finanseiru, ho objetivu prinsipál atu bele hadi'a ekonomia rai-laran. Ka. Enkuantu dezempeñu empréstimu ne'e relativamente di'ak, nia mós dehan tan, kooperativa kréditu nia operasaun multifunsi, ho membru sira hanesan peskadór, karpinteiru, padeiru, kulinária, to'os-na'in, natar-na'in, hein animál-na'in. Ba ida embora kréditu, maibé ninia operasaun ne'e multisetorál. Ninia membru sira iha peskadór, iha karpinteiru, iha pedreiru, iha pereiru, iha kulinária, iha to'os-na'in, iha natar-na'in, iha hein animál-na'in, sira-ne'e hotu. Ne'e, ida-idak hotu. Tanba ne'e mak bolu kréditu union, maibé ninia membru sira hala'o atividade pluriatividade. Katak hala'o atividade ne'ebé maka iha área hotu-hotu ne'ebé maka iha territóriu iha. Depende ba talentu membru sira-nian. Durante ne'e, kooperativa hasoru dezafiu mak menus kapitál, transporte, hodi atende pedidu membru sira. Reportajen Febriana dos Santos, Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.